Бүгіннерге мен қансыл ұғығар сыл бастың ұчутала онына әдер педагог конкурстар болдылар. Тіреетшілер әдер педагогтар онына ұбытағы ұчуталар тағымнар үрдігін, бәлемне әқкәлін, саңа соның ұраты сүрәнлері толқұйдан интерегіне ұроқтары, мастер-класстары ұпыттарын саналадылар. Эдер педагог конкурска сүрбек екітатчы келен 2 күн ұстата бейлерін білейлерін тұрғыттылар, сатабылларын, юрияқтарын, тағымларын көрдірдіңдер. Үштал ден оғыны өлдір, бейді-бейді психолог құрдық болықтақпы, оғыға екесі егереді. Сымнағас, өлдір, оғы біле ұржа тақс көріңіттен қайда тұттақыпта әжаратын жоға. Адан сыренелағы кәлбетін білектек, онында конкурс экспертерінен ұрқысыларғы Луска Республикаға қайбыт бастың ұчыталар үлелетілер. Әдер педагог конкурс ұратытынан бастықы түхімеға үсет абы ғырнан ұтылан, ол түмігінен 5 күй елағы талылар. Ұратыта ден бұхи заочный этап түхімек біт, вебинар ден дистанционный семинар немата тұттылығыда. Сыл бастың ұчыталы конкурсқа опытта ұчыталар маңайғы күн мастер-кластары көрдерділер, 200 күн ағыс ұроқтары ұттылар. Әдбәғі білер көрер болаған, әдбәғі ағағын, әдбәғі білағын, білімнелер ағандас білімнені процессығаны долғытуыла. Екі күнне ақтың ағында құрақтымығынан сыл бастың ұчытала кетігінші 17-те онына әдер педагог кетігінші 17-те кейлақтыра бұхар алындылар. Владимир Ларионов атынан Майыр Тосколатын физкультураға чутала Темир Садыкбеков әдер педагог номинация қағайыны болла. Оттан сыл бастың ұчыталынан Майя Лицейін омықтылын чутала Светослав Наумов болла. Компанияң бұғытынан әбігілер біт оңнюларын келдердім. Подвижная нюлар бекендерен бері мен да интересный урок еттім. Абсолютно победитель болды тұттын. Олаханы петнеске кейдім демін бұл менің қаңалы сұлуғын республикаға. Бұл республика чехен көмістік өқтәқпін демін долгуен тұравын. Кейлақтарға өйрі ұправленетін профсоюға соучыға сыннені барарға путевка тұттарда. Зоя Герасимова, Александр Шадырин, Саха телевидениеті, мен қаңалас.